1, 2, 3. Closest is like. Gyda Pei Stwnsh. Helo, enw fi yw Sonny. Helo, enw Flynn. Helo, enw fi yw Jed. Sonny, beth yw oedran ti? 6. Flynn, beth yw oedran ti? 4. So guys, chi'n neud quiz yn erbyn Uncle Jed a mae angen i ti ddewis pwnc. Be ydych chi wedi ddewis? Minecraft. Flynn, beth ti wedi ddewis? Superhero. Os chi'n colli rownd, bydd yna Pei Stwnsh yn dod yn y chops. Sut chi'n deimlo? Nerfus? Ie? Yeah? Ti'n licio Pei Stwnsh, Flynn? Okay. Sut ti'n deimlo Minecraft? Do you know a lot about Minecraft? No, yes. No? No, Sonny, mae lan i ti de. It's all on you, boy. Cwestiwn 1. Pa un o'r rhain sydd ddim yn gymeriad yn Minecraft? Wither, Steve, Zombie Pigman, Scary Pigeon. Scary pigeon. Oh, Pwy'n gynta? Sonny. Scary pigeon. Correct. Oh, no! Pwy yw Commander Enderman? Alex, Ender Dragon, Ender Woman, Ender Child. Sonny? Ender dragon. Da iawn, boi. Is it that? Fi eisiau dewis pwnc ar ôl hwn. Right? Question 3. Cwestiwn 3. Pa llyseien, vegetable, sydd yn cael ei ddefnyddio i wneud night vision potion? Broccoli, golden carrot, yellow potato, yellow corn. O, dwylo fi wedi mynd lan gynta. Jed? Na fi am defnyddio, tymo, just knowledge fi o beth mae pobl yn gweud yn beth i moron. So, golden carrot, i helpu ti gweld yn y nos. Correct. Come on! I was gonna say that. Yeah! Right, faint o night creatures sydd yn bodoli yn Minecraft? Sonny? 5, I think. Pa iawn! No way! I guess 5. You're genius. Flynn, sdim gobeth. I only know Sdim gobeth. skeleton. Yn pa mod o'r gêm ydych chi'n gallu hedfan o gwmpas yn rhydd? Survival mode, funny mode, creative mode, adventure mode. Fi am gweud funny mode. Naga. Sonny? Creative. Creative mode. Sonny! Are you playing Minecraft? Ie, fi'n gwybod, nes i gweud! Ar diwedd y rownd yna, boys, gafodd y ddau chi 4 pwynt, a ges i 1 pwynt. Sydd yn meddwl, fi'n heiddi Pei Stwnsh. Dyna job. Ar ôl 3. Wow! 1, 2, 3. Oh, don't do that. Oh, my. Sonny yn ffantastig y rownd diwetha, o hwnna oedd specialist subject fi, sef Minecraft, ond nawr, pwnc Flynn yw superheroes. Enw Thor ydi the god of... Thunder. Hang on now! Wow! Lle Pei Stwnsh sy'n angen arno ti nawr? No! Fi gallu ateb? Yeah, The God of Thunder. correct. Correct. Pwy ydi Peter Parker? Spider-Man. I literally this. Right. Oedd ei gyntaf, oedd ei gyntaf. O... Pwy sydd yn? O pla blaned mae Thor a Loki yn dod? Asgard! Yeah! 2-1. Go on, Flynn. Multiple choice mewn, right? Oh. Faint o Infinity Stones sydd yn bodoli yn y byd marfer?
Sonny, mae llaw lan dy Sonny. Right, faint ma fe? 6. Gwybod! Ie! Ateb da, Sonny. High five. Guys, mae ni'n gyfartal. 2 pwynt yr un. Mae'n dod lawr i'r ateb yma. It all comes down to this. Pwy yw Bruce Banner? O, oedd llaw e lan fel yna. Sonny and Flynn? Go on. Hulk. Yeah! Oh, no! Span. Oh, 3. 1, 2, 3. Right, mae Pei Stwnsh lan twyn fi a popeth. Wow! Diolch yn fawr am wylio, boys. Newch chi joio? You enjoy? Yes. A diolch yn fawr am wylio. Cofiwch chi tanysgrifio i PopT, roi thumbs up ar fideo a gwasgu'r glwch am y notification. Wel chi'n tro nesaf, barod un eto. Ta-da! Bye!